بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci bála taarif. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalare cúkuriya gorónor mazé, Allah zikir gorónor mazé añárar beca beci faida. Allah tabaraka wa taalaye hoódde añárare Kuran Córifor mazé, فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Añár zikir goró, añár yad goró, aññí yó tuáñrare yad goríyum. Subhanallah. Añár zodi yad goró de óile, aññí tuáñrare yad goríyum. Añáre foórai feló de óile, aññí yó tuáñrare endilla hálotot félai diyum de, nizoré nize foórai félai de endilla hálotor mazé rakí felaiyum. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Subhanallah, Allaré foórai felon, Allar yad foórai felon, Allar zikir foórai felon, manúic íba fásik óde yíanor alamot ólor bútore ekkán alamot, Allar zikirottú dur ói zon goi, Allar yadottú dur ói zon goi. Ikhwani, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allar cúkuriya baade ó báiyain ól, onorar cúkuriya. Aijja macállah, ettór mosóit yían, macállah, عن بكرة أبيهم وجدهم، فل macállah. بس المخرج حقنا نايم. ما شاء الله، هذا المسجد مليان، المخرج ما يلف. Macállah, ó báiyain ól, beci kúci lager. Onoráttu Allar muhábbot asé de yían, waaz nosíyotor muhábbot asé de yían, waazolla nosíyotolla ador asé de yían. وهذا ذكر الله, Allar zikiror mazé onorá endilla gorí macállah házir óiyo de. Wallahi ó báiyain ól, oinno koum ólottu eddúr nái, ze ador niki Allaye añáráre diyé, zeéñtte niki Allaye añáráre, añárár koumoré endilla ador muhábbot diyé, tóile onorá no dhoraiyó, incállah onorár uore honó mosibot no aibó. Zaré niki Allaye e muhábbot diyé, ze koum niki waazor mojlisor mazé, nosíyotor mojlisor mazé, zikiror mojlisor mazé endilla gorí házir ó, e koum ín no házir óibo biiznillah. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allar uore bála acá rakó, Allar uore bála ummit rakó. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame foóila moto Jibril alaihis salamore dekíyaré dhorai giyói, fárottú dhorai dhorai laimmé. Tóile juab dedde añárar maa Khadija radiyallahu anha wa ardaha, كلا والله لن يخزيك الله أبدا. Tuáñre Allaye no házaibó, tuáñre Allaye mosibotot félai no dibó, tuáñre Allaye zolil no goríbou abadan. Song gorí hoódde. Ó báiyain ól, añáráttu zodi endilla dini ador asé de óile, incállah e koum íbare Allah tabaraka wa taalaye no házaibó, ó báiyain ól. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allar cúkuriya baade ó báiyain ól, onorá tonzim goijjó de báiyaindór beca beci cúkuriya. Bout duk goijjó, bout mehénot goijjó, cabab, zine niki ham gorér. Walakin gurar camikká añáttu ekkán guccá asé cabab ólor uore. Ki guccá buli hoilé, nomazor októr mazé decci loredde awaz fúna aiccí. Hadóla cabab mehénot gorór, rot dór, jazakumullahu khairan. Oinor iyót tíyaiyóre, añára hána háibálla, kessú hána hái zaiyum ar kessú hána bóri loi zaiyum. Yíano yalóti icára. Jazakumullahu khairan. Walakin tuáñra ze nuáz noforódde óile, tuáñrar hána tuáñrar iyót, añára nuáz noforé de manúic ínor hána háite ki sinta goríyum. Ikhwani, wokto íbat nuáz noforó de óile aijjó fórsot asé. Onorá nuáz foribálla. Nomazor októr mazé zodi decci loijjé, hámaha eçe hodún manúic asé. Ar añárar hálot endilla ói giyói de, nomazor októt beggún nomaz fori en hoó decci eri dide, eliya ano musibot amot ar decci dal ói zaibói. Edún manúic ai, la hána failam, wala decci failam, to decci sóoñi gorér de yían dhilla miki bála ham gorér. Lec, hámaha sóoñi gorá no foribó né, hefazot gorá no foribó né? Tóile ya ikhwani, sóoñi hefazot goijjó de manúic íba, الآن هذا وقتك. Ya tui nomaz for. Tóile ó bái, enel aijja añárar moudu bicí muhim. والوقت قصير. Moudu loi, wokto loi no bone de héndilla cis. ومع هذا نحاول. Zeddúr zai fari. Ó bái, enol hoj kinar accíl. Keén goittám? Hoj goittám. Hoj keéngorí goríyum? Hojor ahkam hondilla? Hoj har uore foroz? Hojor cúrut hondilla? Aijja muktatafat loi. Kiyólla mone hoódde, aiyédde háftat gorí, ek din, dui din, tin din, sair din warawarí ókkore. Foórai no zagói fán. Sair din héndilla warawarí óile, tóile añárattú kessú cis fúnile yad táibo. المشكلة في أحكام الحج. Hoçé muckil de, liannu bosóror mazé, aiyé bosórot fúnnin, aiyédde bosórot aró motlob hoj fúnni din beggún foórai giyói. Ikhwani, añára iín háfta háfta to foórai zagói. Ya bosóre bosóre iín tuñí ki hoó? E háftat fúnni din, aiyédde háftat foórai zagói en hoó. Tóile ó bái, en ólo murobbi ór, yíanolla bóliyaré, foórai no zaibólla bóliyaré, incáallah, Allaye toufik dil ayyaman mutataliya loiyum. Tóile aijja foóila nukta ó bái, en ólo. Allah tabaraka wa taala Kuran Córifor mazé formadde, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Hózor ayat, ahkam hoibar age Allaye cúrut ki hoór, إن أول بيت وضع للناس. Foóila gór Allalla, foóila mosóit zobinor uore. Allaye foóila mosóitor hotá hoór, foóila góror hotá hoór. Lec, ó bái, enile tuñí ki faida fo? Allaye zodi añáráre ek zagat en hoódde óile, وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Mosóit Allah tabaraka wa taalar gór, rahámotor gór, fírista házir óde héndilla zaga, Allar yad zikir óde héndilla zaga, ijtima óiyaré namaz fora zade héndilla zaga. Ikhwani, Allar gór. Ya Allah. Foóila mosóit zobinor uore, foóila gór Allalla bana zaiyé dé honnán? E Mokkar yián. Taban, hone banaiyé foóila cúrut, yián arekkán mosala. Hodún ulama ókkole hoódde Adamor zobanat foóila binayot, ar hodún ulama ókkole hoódde Ibrahim aláihissalam foóila bani. Foóilar hotár mazé yó juab ól, dusára hotár mazé yó juab ól. Zetará niki Adam aláihissalamor zobanar mazé boinné buli hoór, ulama ókkole ine bout juab ól der, héntu juab ólor bútore Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formadde, nobi ókkole hós goittó aiccé dé, añí Salehore dekír, Hudore dekír, tóile ítara Ibrahim aláihissalamor age. Tóile keéngorí hós goittó aiccé, zodi ummot Allar gór no accíl dé óile? Baade, yar baade hoódde Allaye Kuranot hoódde, وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. مكان البيت mani góror zaga. Tóile yían ehón gór nái, lekin zagan asé. Tóile zaga yían age gór tákkil, nam age gór tákkil, báñgi giyói, baade yór mazé ar motto gór Ibrahim aláihissalame baindí. Héndilla zuab ólor bútore, zedde niki Hozorot Ibrahim aláihissalame Hájaror dá Ismailoré zaga yíanor mazé eriyaré zargói, te dua magibálla, فاستقبل البيت. Allar góror ikká óiye, baade át tuli dua maigge. Tóile Allar góror ikká keéngorí óiye, yór mazé Allar gór nái de óile. Tóile hodún ulama óle en hoó, ar hodún ulama óle hoó de, no sóiyi hádis, Ibrahim aláihissalame foóila banaiyé de. Tóile Allahu a'lam. Añí honókkan faisala gorí no fari mosala yíanor mazé. Allahu a'lam. Honnúa foóila bani. Walakin foóila mosjid, foóila Allar gór zobinor uore e yían, e Mokka Córifor gán. Allaye hoódde, للذي ببكة. Mokkar nam tuadde zaga yíanot Bakka. Tóile Mokka yó hoó, Bakka yó hoó. Hozorot Abdullah ibn Abbas tafsir gorédde, hoódde zaga yíanor nam Bakka de kiyólla, Bakka kiyólla hoiyé de, hoódde zeén zollat óibo ók, zeén kolob fattór wala óibo ók, zeén dilor mazé cíl wala héndilla manúic óibo ók, e zaga yíanot ailé koloboré rakí no fare, sugóttu faní bair ó, يبكي عند هذا البيت، فلذلك هذا المكان بكة. Ya subhanallah. Allar gór dekíyaré, Kaaba Córif yían dekíyaré, sugóttu faní nuaiyé de óile íte zollat, tuáñra zollat no. Ar eçé dáiyaré nuáz no forí fare de óile íte hondilla zollat. Ar zodi fúnduk asé de héramot dake eçé ham goríyaré yíantu lamiyaré nuáz no forí fare de óile, íte yá hondilla zollat, hondilla zalem manúic íba. Ó bái, yían bicí boro zalem, ze niki nofsóre zulum goré híte. Ze tará niki yían tákiyaré, hodúne Arobiya loi théle, nuázor októ ailé, bola zuri fora bóli de uzu nái toó córik ói zagói. Kiyólla? Hoóde ki goittám añárar ham. فيا إخواني، ليش؟ Sawán añár koum ók, ar oinno koum ók, ziínoré niki Allah tabaraka wa taalaye Mokka Córifor mazé táibolla zaga diyé, Mokka Córifolla tuáñre aní foóñsai diyé, bal ya ikhwani, Mokka Córifor mazé baáttu ziín niki aiccé, ó bái, yían onorá bacárot lo, añárar murobbi ól, tuáñra Mokkaré ador goró. Aññí gobá diyum, murobbi ól ziíne niki Bormáttu híjorot gorí aiccó, aw Bangladecóttu aiccó, aw Pakistánottu aiccó, onorá Mokka Córiforé ador goró de yían aññí gobá diyum. Tóile manúic uggúa añáre fusár lodde, tíya, tíya, gobá dibar age. Tarár dilor modé ki asé de yían tuñí keéngorí hoi faro? Ki Mogé haçedde étalla aiccé dé? Ki foran basai no fari aiccé dé? Ki eçé aiyé thiañ foicá somboti dekédde étalla aiccé dé? Tuñí Mokkaré ador goró de yían gobá kiyólla diyó? Sah. Allaye hoódde añárar Kuranor mazé só. Hozorot Ibrahim alaihissalam Allaré hoódde, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. Ayat iín, incállah, zibá niki añára silsila loiyum, yá torjuma gorá zaibo, عشان ناخذ الوقت اليوم. بس محل الشاهد، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Hawa. Hawa mani ki? Ikhwani, hawa mani añárar koumor zobanot keén hoó de yían aññí hoói no faittám. Walakin ekkán baáror decót, yáni Saudi Arob no, ekkán baár decót, ekkán eddin ek moto añára eggúa daura foribálla bóli zailam. Duniyabi elóm iín, Turkiyar mazé. Héçe añárar fuain hodún zaiyé, dui zon, macállah, ítara añáráre no sine, foóila hoói no faritte, hoódde eçé añárar koum hoódde aiyédde. Añára hodún manúic hoódde aijja ahéri bazarot zai kessú kini hádiya loibálla. Óra noiyér kursit boccí, ekzon age, ekzon fisé. Ekzone muúntu forer, Ki foredde? Ibá foredde háwa, háwa hoto dhilla forer, fisóttu ar zone ar dhilla forer. Óma eçé kain, keén dhoóñr dhoóñr foredde ín. Kuran forer fán forer. Baade ezzone foribecót hodún manúic deikké dhaáño así, tará hoódde, eçé foóñsse goi, ki gorá, ikká dá goi, ikká dár goi ala. Ó fi'lan añára ítarar fit deikké de muk no dekí. وعرفت حينها, háwa zeén Arbiye hoó ador, muhábbot, dil, óite fare añárar koume eén hoó. ولذلك Ibrahim aláihis salame dua magedde, "Ó Allah, sairó kultú tuñí manúic ano de, فاجعل أفئدة من الناس, manúic ól ano de, تهوي إليهم, ador gorí aibó de Mokkat." Ya Allah, onorar zettó niki Allah Mokkat ainné, tóile tuáñrar dilor mazé ki asé? Ador asé. Hétolla ek cáire hoóder, أسر بلقطا هل من يعير جناحه لعلي إلى من قد هويت أطير. Ó faikól, mor acékor loi dola ói no faró modde honókiye more fakkín udár do na, uriyére zaitam. Haré dé, udaré dé. لعلي إلى من قد هويت أطير. Uriyére ekkána zaiyére dola óitam, zai no faró modde. Ó faikól, tuáñrar fakkín ekkána udár óile do na. فإذن يا إخواني، أولا, ó murobbi ól, onorá Mokkáre ador goró, أولا. Dui lombórot, añárar nobi Muhámmad sallallahu aláihi wasallame eddin sáhaba ólore hoódde, ekkán hálot. Hálot yián oinno maincólla fohór, lekin añárar nobiye fohór gorí hoódde no, boyan hísabe hoódde. Lekin oinno maincé hoilé yián fohór, honnán? Añárar nobiye hoódde, وأنا دعوة أبي إبراهيم. Añí añár baf Ibrahimor dua. Keéngorí? ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Ó Allah, Mokkar bútottu uggúa nobi tuñí bair gorí do, ze nobi uáye Kuran telawot gorí fúnaibó, maincóre dawot dibó. Tóile Ibrahim aláihis salame hoódde, tóile añárar nobi Muhámmad sallallahu aláihi wasallame hoódde, añí añár baf Ibrahimor dua. Yián nobilla boyan, oinno maincé hoilé yián fohór. Toi añára yó héndilla boyan di fariyum né? Añára yó héndilla fohór gorí fariyum né? Na, keéngorí fariyum de? Añára yó Ibrahim aláihis salamor dua. Keéngorí Ibrahim aláihis salamor dua óilam añára? Allar nobi Ibrahim aláihis salame dua hoódde, فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Ó Allah, fura zobinottu manúic ól loiyaré háli Mokkáre borai do. Tóile tuáñre Bormáttu ainné, Bangladecóttu ainné, Pakistánottu ainné, Indiyáttu ainné. Aníyaré Mokkár mazé tuáñre sákin banaiyaré raikké. Ibrahim aláihis salamor dua náki dua no? Fi'lan Ibrahim aláihis salamor dua. Tóile ó báiyain ól, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Fura zobin Allah, Mokkár zobin hoódiyan hedayot, imani hedayot, duniyabi hedayot. Keén duniyabi hedayot? Ikhwani, añára ehón Mokkár dóinor mazé náki uttoror mazé? Ezzone hoódde, toban ediyar fuainore, ec dóin, ec uttor, hada ma na'rif. Añára ehón Mokkár uttoror mazé né dóinot? Nuwas foille hoikka forir. Mokkár baáror gín, Bormár gín, hudud al alam sinte nuwas hoikka forer. Tóile Mokka Córif ikká, tóile yián ikká, fosim ikká, mani fuk ikká, uttor ikká, dóin ikká. Maalim keéngorí dóri faijjé dé, bitahdid al qibla, qibla loiyaré. Hétolla Allaye hoódde, وهدى للعالمين. فيه آيات بينات. Allah tabaraka wa taalaye hodún alamat ól, karamat ól Mokkár mazé eri giyé. ما هي العلامات؟ Maqamu Ibrahim. E fattór ibá, cíl ibá. Foóila alamot. Endilla cíl de, endilla fattór de, ajib fattór. Héçe Ibrahim aláihissalam tíaile fattóre ki hoibó de yían fattórore hoó noforé. Fattór kaánnama Ibrahim aláihissalamor dilor bútore góille goi fán. Uiththó sailé uçér, lamito sailé lamer. Min géir amar uggúa fattór Baitullah banédde, manúic dúa Ibrahim fattóror de ador gorédde. Tóile Allar dinor hídmot goríbou de ítara hone hone ador goré, fattóror de ador goré, cílor de ador goré. Toi monoccúaye ducmoni goillé sinta nogoríc, tor honó nuksani gorí nofaribó. Allaye tuáñr adoror mazé tuáñlla bóliyaré fattóroré dá, meçiré dá, dhebaloré dá, tuáñr ador ítarar dilor mazé di. Ikhwani ajib. Foóila cúrut. Maqamu Ibrahim. Dui lomborot. Wa man dakhalahu kana amina. Mokka aman. Tin lomborot. Walillahi alan nasi hijjul bait. Lillahi alan nas. Allar lá maincór uore idan foóila cis loi hós goríbou de manúic íbattú ki táa foribó? Ekhlás táa foribó. Allar lá óo foribó. Allaré razi goríbolla endilla óo foribó. Jonnot faibolla endilla óo foribó. Cóuk táa foribó. Moidanor mazé aitám, hon moidanot? Ze moidanor mazé tíaibó de manúic ín loiyaré Allaye ki goré? Fohór goré. Ya Allah. Ze moidanor maincóre Allaye eén hoó, aññí tuáñrar guná beggún maf gorí di félailam, jahannamottú tuáñrare azad gorí félailam. Ikhwani ajib moidan. Tóile hé moidanot zaibou de manúic íbattú kolbore keén gorá foribó? Saf gorá noforibó? Horóli rakí faribó nén? Duniyabi hájot rakí faribó nén? Duniyabi moksud rakí faribó nén? Kessú duniyabi faida hásil gorí faribó. Walakin ekhlás hoódiyan zoruri, hámaha táa foribó. وأتموا الحج والعمرة لله. Hós, umra. Umror mazé ek mottó foroz. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, hós goittó zaibou de manúic íba, tuáñttú hoón cisor zorurot? Allah eén hoódde né añáráre, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا, fare de íba. Te fare de ki cis? Fare de أسباب الاستطاعة، أركان الاستطاعة. Fare de ki ki cis ól, ki cis añár uore aile aññí fari. Añáre fare de maincór bútore dóra za. Tóile foóila córot ó báiyain ól, thiañ foicár imkaniyat táa fore. Thiañ foicá nái de óile, tóile tuñí nofarór. Thiañ foicá táa fore. Ikhwani, thiañ foicá hodin ajib. Tuáñttú mal doulot táa foribó. Hós goittó neillí aññí, maáno hós. Magiyaré, át thaniyaré hós goittó nozác. Tóile ó báiyain ól, ar kiyé biyálla cádilla át thaniyaré mager de óile keén óibo? Ar kiyé hánnasún magiyaré adot ói giyé de íte mager de óile keén óibo? Ikhwani, aññí fúinnilam de añár nanattú, Allah yagfir lahu wa yarhamhu, mori giyé. Hóde añára endilla koum de decóitta, hóde añárar decór mazé zadduk gorí ze há de, dán dara gorí zarin ze há de, zattú baf mori giyói, zattú nái, hítare arek zone mozdur rakí ham gorái, ham goríyaré targín te tulíyaré há de. Añárar decór mazé ek fara, dui fara, tin farar mazé de thiañ mage de manúic no accíl. Hén izzot wala koum añára. Añárar manúic endilla afifin. Toi eçé aiyóre ekká beggún magur ói zargói. Beggúne magitó sar. بل والله أحكي لكم قصة عجيبة. Ikhwani, Bangladecór mazé ziyán kemp boinní, héçe ek mottó azzu lager añárar báiyain loi dola óibolla, hálot saibolla en hoi zailam. Ikhwani, kempor mazé gólibolla beci duk. Foran zaitó isa, kempot góli nofari. Kiyólla? Sairó kultú gir asé de tálla, háris asé de tálla. Kemp dhoóñr. E kultú góli, bout o kultú neelilam. Ikhwani, beci gorif hálot suge dekkí. Walakin uggúa maincé tíya garaiyóre tuáñra Saudi Arabottu aiccó de, Mokka Córifottu aiccó de, hámaha thiañ táibo, more kessú doóna, uggúa maincé nohó. Azizin nafs, wallah aziz. Subhanallah, endilla ma'al faqr, endilla duk, endilla ocánti, magura hodin nái. Bainama hodún maincé hoóde ziíne niki ekkán decór manúic ekkán decót larái ór, dec yíanor nam nohói. Hé decór manúic arek decót giyé, hítarallá yó kemp banai, añárar gín nái ar hodún. Arobi koum. Héçe maincé musáada goitté zai nofaré de, berái dóre de. Hum man fi faqr muhtajin, berái dóre de, mage de, honó aib noó, ítara muhtajin. Walakin ítarar hálot añárar koumor hísabe sailé, iín bicí tuangor ókkol, bicí sódor ókkol, bicí lafot asé, bicí bálait asé. Wa ma'a haza ítara mager. Bainama añárar eçe kemot ekultú ekule zaigói faribá, uggúa maincé añár tháner de héndilla manúic nái. Iffat nafs, izzat nafs, wallahi ajiba. Tóile ya ikhwani, arkanul istita'a, foila córot, thiañ foicá tákon. Dui lomborot, gaa mazé yó rot bol tákon. Añçi yó faron, sori yó faron. Tin lomborot, amanut tariq, rasta fuçát aman tákon. Lahiz ya ikhwani, ulama ókkole furan zobanar mazé, lamma wada'u amanat tariq, subhanallah, ka'annahum ashu ma'ana fi hadha zaman. Rasta aman nái, fot aman nái. Ciyale hone fot dahaibo né rastat? Ciyale fot dahaile bela asé. Amanut tariq, yián kiyólla hoódde, hodún maincóttu thiañ asé, rot bol asé, lekin dhahañte rasta mazé dóri felaiyé de óile, ar ciyale fot daháiye de óile, ar honó musibot aiccé de óile ibar uore. La. Dar'ul mafasidi awla min jalbil manafi'. Tóile tinnán cis ó báiyain, arkanul istita'a. Tóile ehón arkanor mazé aiyé, bútore aiyé. Allaye hoódde añáráre, وأتموا الحج والعمرة لله. Allalla hós umra, umrar mazé ekmatro tuáñr uore foroz. Taib ya ikhwani, baaz maincé fottí bosór hós goré. Nizolla ók, au badala ók. Fottí bosór hózot za. Kiyólla zoódde? Hoódde Allaye mataiyé de noné, aññí keéngorí nozaitám. Dile to nomané. Dile nomané. Hózot Mokka Córif táiyoré hós keéngorí nogoittóm. Hós goijjé de manúic íbaré Allaye agor guná maf gorí dibou. Aññí keéngorí nozaitám. Tuñí iín ki hoó? Dile nomané. Háilla ekzone Urdu hotá hoódde, dil ka na mane ka. Masha Allah, iín keén Urdu hotá. Hodún Urdu hotá dil ka na mane ka nen, ar hodún goru gíndo giyé, uite guccá ói giyé goi, eto mator ka, hoódde gerger mafi, inta bagar ana fulus. Gerger mafi. Inta bagar, yáni tottú goru asé, añáttu thiañ asé. Aññí thiañ dim, tui añáre goru dibi. Inta bagar ana fulus. Kiyór gorgore re? Faya ikhwani, zeén Arobi, Urdu hodún behañsúra ói giyé. Arobi hondilla behañsúra ói giyé. Faya ikhwani, dile nomaner, kiyólla? Allaye mataiyé de. Allaye borái goríbou, fókor goríbou, fírista ólore hoibóu, añár bonda ól aiccé. Óine óibo ene. Iín zodi Allaye añáre mataiyé de yián hé buzí dóile, fa ek zindigit, fura zindigit ek mota mataiyé de. Fañs októ nomaz olla nomatar, muazzine azan diyére han fáçe man awaz nogolér, yáto bedil nozolér. Yáto befet nofurer. Ya Allah, dil zolani hoçé giyé na. Bolke Allaye hoódde, أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Ya Rasulallah, Qur'an al-fajr, salat al-fajr, fozoror nomazore sóliyo hefazot goijjó. Kiyólla? Allar fírista ól házir óiye de. إن قرآن الفجر كان مشهودا. Tóile manúic hoçé giyé Qur'an al-fajr, ya cútkir mousum duwa, bout manúic faza fozoror nomazot. Zuhuror nomazot de asóror nomazot, muazzinottú الصلاة خير من النوم hoibar okto age. Asor októr mazé tahfiz asé de, etolla mumkin hodún aiyé. Zuhuror nomazor mazé "As-salatu khairun minan nawm" hoibar okto age. Ya ikhwani, tuñí zodi cóuk de óile, huna aksar, huna ahwaj an yakuna ash-shawq mutadaif. Tóile hon zai, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Ze niki ehram fini felaiyé, ehram fini felaiyé, niyot goijjé, hózor dá umrar hamor mazé laimmé, tóile manúic íba ere ahéri fán gorí zo, fura saf gorí zo. Adá adi no goijjó, adá adi gorí no faribá, tuáñr uore foroz zeéñtte tuñí goilló, ilen ahéri fán zon. Baaz maincé mesal uggúa hoóde, beha mesal hoóde, dukúl, ki ekkán hoitó mone no hoór. Zai horuk, dukúl, hoóde góla loi, neela loi fúañ niki? Aiyón tuáñr issá, ar ekkán asé de yían añár issá. Mane, فيا إخواني، بدلا من أن تقول دخول، قل دخول المناسك زي خروجه. لأنه هذا الشيء gólibi neelibi eddhílla, lekin ehram finnó de yían tor ektiyar, kúlibi de córiyotor ektiyar. Ehram finnó de tor monzokka, kúlibi de córiyotor monzokka. Tuáñr monzokka ehram kúli no faribá. Hoóde kúli mela di kene de, tui aijjó háji táigiyos. ولو كان للعمرة. Zodi are ehram kúle de ham ín gorí no aiyó de óile, tuñí aijjó háji, umrar háji ók, hózor háji ók. Tóile háji óile keén de? Tuáñre neká dile tuáñr neká sóiyi no. Tuáñlla bou aníle neká yían sóiyi no. Honó neká tuñí gobáit giyó de óile ítar yían fúçai di felaiyó, yían sóiyi no. لأنه تترتب أحكام. Tóile keén de biyá ta de óile tuñí bouwor kinare zai no faribá, nok haçi no faribá, sul haçi no faribá, etor lagai no faribá. Ze ahkam niki hájiye gorí no fare, tuñí aijjó gorí no faribá. Tuñí añáttu to ehram nai, añí keéngorí háji óiyir? Tui aijjó háji, toré hone eçé goitto hoiyé, hózor ham yíanot. Hétolla, وأتموا الحج والعمرة. Goillós fi ahkam al manasik, ehram finnós, niyot goijjós, ham cúru goijjós, ilen ahéri fán za. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. Yían Mokka ó báiyain. Halas, héyal goró, yían Mokka. Mokkar baáror gínolla hoiddé no, aijjó Mokka, yáni aijjó Mokkar bútoror gínolla hoiddé no, Mokkar baáror gínolla, yían Mokka, halas. Añára entú aiyír, yían garir rasta. Mokkar hódudot gólitte añára entú tíya gorai félaiyé. Tíya gorai bair gorí di félaiyé. Tuáñralla eçé bútore góla nái, bolke doriyare fizarot gólai di, ehram loiyóre. Te añí hondilla háji ela, yá ki gorí? ولذلك ulama ókkole amanot tarik kiyólla diyé de, hóde zattú niki rastar mazé dhor lager, foóñsi fariyum naki no fariyum yían biccác nai, tóile manúic íba corot goró, Allar loi corot gorí fare, nam Allar loi corot gorí fare. Walakin ó báiyain ól, zeite no. Añárar nobiye corot gorí fare de yían cíkai diyé, lekin nize baade corot no goré. Oinno sáhaba ókkole corot no goré. Kiyólla corot gorón mani, añáttu dhor asé, añí no farim, añáttu hóuf asé. Lekin aman wala manúic honó dhor nai, ídiyo corot goródde óile fare né? Fare. Lekin bála né, fosón né? No, bála fosón no. Ikhwani, corot gorón mani, ó Allah, añí ehram finní. فإن حبسني حابس. Añí to ehram finní, ya Allah. Lekin añáre zodi honó cise rukí felaiyé de óile honó zagat, añí keén hoiyí de bái, no? Rukí felaiyé, no? Rakí felaiyé no hoi. Sah? Añárar hotár mazé kessúre hoó de rakí felaiyé, ar kessúre hoó de rukí felaiyé, no? Zeén niki uggúare hoó de laçí, ar uggúare hoó de loçí. Kessúre hoó de laçí buijjá, ar kessúre hoó de loçí buijjá. Te laçí loi, loçí loi, raká loi, rukí loi. Añárar zobanor mazé fi luga walla ma fic luga? في لغة، صح؟ Bader din ar zone hána boi aijje, toré hána boi ikká. تعال هنا. شوف، في حاجة خدمة. روح، روح، روح. طيب. يلا روح. روح ارجع. Ítara ki goijjé de yala? Yá aññí rakí di di dariya, ruh. Ite zargói de aññí fisóttu aññí dóri félaiyi, rakí di félli no? طيب، تعال كده، خذ هذه الحاجة. Yá ki goijjé? Rukí félaiye, ósi félaiye ítare. ولذلك etolla hoiyé de aññí, honó cize tuáñre rukí félaiye de óile, rakí félaiye no. Saiyó añár hotá golot buzíba. Fa honó cize tuáñre rukí félaiye, ósi félaiye, fóñsi nofarór. فإن حبسني حابس, honó cize añáre rukí félaiye de óile. المخرج حقنا ايش كان يسوي؟ مسك هذا، جبت ولا ما جبت؟ فإن حبسني حابس, añáre honó cize rukí félaiye de óile, فمحلي وليس محلي, eçé hoó de na mahalli hoó. Kessú mahalli hoór ar kessú alami hoór. وهذه مشكلة ثانية. فمحلي, mahilli mani aññí hálal óiyum de, من الإحلال، من الحلال، وليس من المحل. Mahal mani zaga. Mahalli mani añár zaga. فمحلي mani yót aññí hálal óiyum de, eram kúli félaiyum de. خلاص؟ فمحلي حيث حبستني. Ó Allah, aññí yór mazé hálal ói zaiyum de. Yáni añár eram kúli félai, añár hoor fúni félai. Añáre tuáñttú maf gorí diya foribó. Ze niki corot íba goijjé, ítar uore honó kessú nái. Ze niki corot íba no goré, aiyér, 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 taré rukí félaiye. فإن أحصرتم, taré rukí félaiye. Ki goijjúm yala? Aw taré rakí félaiye. Kiyé raké, kiyé ruké? Ruké de íba óite fare nezam, ze nezam óibo. Óite fare rasta. Raké de íba óite fare dhor, kiyór dhor? Zamar dhor. Óite fare gali, ar mone no hoór. Foila mone hoóil. Ebbere fal mari uçí eram fini félaiye. Óba Mokka walla ekkán fursot asé. Honnán fursot? Góttu eram finní, binna umralla zaiyum. Hamas sáte eram fini félaiye. Raitta lóti fini félaiye. Aññí ekzon eram kúli félai farim. Umralla. Lesh? Eram fine diyan eram de, náki dilot niyot goré diyan eram de? Eram ó fina foribó, dilot niyot ó gorá foribó, hududor baáre yó táa foribó. انت لسه الآن tuáñr farar mazé tui, tóile hétolla Mokka walalla yíantu ekkána gorí hóñc asé. Lekin Mokkar baárolla hóñc nái. Mokkar baár ziín niki Mokkar dá miƙator dormiyane asé. Amma miƙator age asé de ínolla alok mosala. Hétolla ó bái, enor zaré niki ehón rukí félaiye, aw rakí félaiye, gali zoriya tar zaite mone no hoór. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. Dom de. Dom de, kiyólla? Domor nam tuáiye diye dom. Kiyólla hoibar asé né? Cúndor sai dibálla. Ezzone hoó de dile ekki boli toli sai diba deri. Háite fari fán. Leça ciñça sai dile, tóile añára no faiyum de. فإذن فما استيسر من الهدي. Hadi íba dom, don. Dom, doh, dom. فيا إخواني, dom doh. Kiyólla? Tuñí eramottu azur óibolla. Tóile ehón eram kúli mela diyó, dom no do, tuñí hoódde halas, aññí aijjó eramot no zai, zaliyó eram de ki dai goi tuwaf no gorí. لا، ما تعملش كده, héndilla no goris. Mora maincólla umra gorí fare né? Naam, mora maincólla umra gorí fare. Mora maincólla hós gorí fare né? Naam, mora maincólla hós gorí fare. Mora maincólla kurbani di fare né? Beci ektelaf. Bec ulama ókkole hoódde no fare, hom gorí ulama ókkole hoódde fare, mottú yián fosón lage. En no buzíyo de Allar din loiyaré aññí kélaidde, ziyán mone hoó yián ektiyar gorí de no. Dolile ziyán fosón gorér yián. بل هو رأي شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه, enno moralla kurbani asé. Morolla kurbani asé de kiyólla? Hoóde kurbani don hozor ham, hozor masail, hozor ham beggúnor mazé bodola asé. Tóile morolla yó héndilla bodola asé. Toi biyar baade ze niki tamattu hos gorér, keran hos gorér, morolla, ita no zagar. Tóile ende ekká kurbani di no farir morolla. Min hína arekkán nelai hodún maincé. Hoóde morolla bana háliga tuwaf asé né? Bodola bas tuwaf. Kessú no gorí bana tuwaf gorí. Ikhwani, baaz maincé hoóde hozor ham, yiáno hozor ham. Hozor hamor bútore yián ekkán asé. Tóile yián kiyá no farir? Tóile añáttu yián ma indi jawab. Kiyólla ma indi jawab? Ma fi nas sarih. Ki hoiyum hoi no fari. Walidhalika al afdal, honó uggwá maincóttu morolla goitté mone hoódde óile, ókkore umra kamil gorí félaiyo, ukhruj min al khilaf. Bana tuwaf uggwá fi khilaf. Ilal an honó ekkán ki hoitam, honó ekkán faisala juwabot nize foóñsi no fari, onoráre keéngorí diyum. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. Subhanallah, matá etún neeraibo, zetún Mokkar mazé kurbani no foóñse. Ó min rahmatillah, Allar rahámot. Mokkar mazé dom foóñsile tuñí matá eñrai faribá. Khalas. Fil mukabil ar dhilla gorí sai. Añára zibá niki musolmane, am fam musolmane kurbani de, Bormar mazé kurbani íba bair goijjé e bosór. Kiyólla? Hoóde añárar maincé eçe háite loite beci duk fa. Ahyanan añáttu maincólla fet fure de no, ahyanan añáttu añálla fet fure de. Kiyólla? Eçé uggwá zodi añáttu goru kurbani diya foredde óile óite fare 3000 tiañ diya foribo. Óite fare 3000 tiañ di no faiyum. Bolod goru óite mone hoó 5000 tiañ laibo. Te Bormar mazé 1000 tiañ dile ói zaibo. Tóile fet hálla fuijjé de añáttu. Héçiyar inolla fuijjé de óile 500 diya no foribo. 500 keéngorí dir? Hoódde héçiyar maincé háite loite beci duk fa. المشكلة يا إخواني، مثلا طعام العقيقة, akiyar íba. Tuáñre Allaye uggwá fua diyé eçé. Íbaye akiyar sóolor tiañ de feçádde decót. Eçé háite loite no fade tolla. Eçér maincóttu fet nái fan. Eçér maincé kessú no há fan. Eçé búka manúic mori zargói de hoto asé. Yar baade dile hóros zendilla héndilla dese na. 200 tiañ de feçáiye sóololla, hoódde eçé 200 tiañ diye sóol fa. Te feñth íba hálla fuijjé de hoi no fari. Ki héçiyar maincólla fuijjé de náki añálla fuijjé de? Tóile añí Bormar mazé kurbani di, zibá am fam maincór kurbani asé, zibá hájir kurbani no, ende musolmanor kurbani, zunuware añára kurbani hoóde hísabe ektelaf óiye de, zibá am fam maincór kurbani, ende islami kurbani, híba añí musolmanor kurbani íba Bormar de feçáiyi. Tóile añí eçé Mokka Córifot sul nok haçi fariyum ni, yián arekkán masala. Óba na, ziyán honnán loi, ziya ulama ókkole nok haçi no faribó, sul haçi no faribó hoiyé, age rai íba loi. Sul haçi no farir, nok haçi no farir, añí kurbani dibolla niyot goijjí de étolla. Gottiyai faribó na, gottiyai faribó, añí tiañ diyum de étolla añí no farir de. Tóile Bormát kurbani dibolla bóli ar añí goru de feçáiyi, au gorur tiañ de feçáiyi, au za de feçá fore de feçáiyi. Tóile eçé 10 tarík óiye Mokka Córifot, eçé 10 tarík no, eçé aijjó 9 tarík. Héndilla ektelaf óne, ó. Tói añí matá eñra farim. Náki añáttu héçiyar 10 tarík aá foribó? Héçiyar 10 tarík aá foribó. Kiyólla? Kurbanir din no de étolla héçe. Héçiyar kurbanir din aá foribó. Zetará niki rai bála. Lekin ó bái, ene añáttu arekkán rai asé, mukhalif óite fare, hoto maincóre sodor maijjé fán óibo. Honnán? 1 tarík Zulhajja lodi ze niki kurbanir niyot goríbo, nokó haçi faribá, suló haçi faribá, beggún gorí faribá. Ze ulama ókkole niki nok haçi no fare, hoiyé sul haçi no fare buli hoór. Ulama ókkole ine hoódde kurbani dibo de íba hájir dóilla mikká óiye, hájir kurbanir dóilla mikká óiye, hétolla nok haçi no fare, hétolla sul haçi no fare, tói etorká mari fare. Idan ya ikhwani, aslan kurbani don wajib né, foroz né? No, wajib ó no, foroz ó no. Innama ekkán beci bála ham, Allah razi óde, Allah kúci óde endilla ham, beci boro sunnot yián. Tóile asasi hamman sunnot de óile, ham yiánolla buli kiyólla wajib aái zaito ekkán. Tóile ya ikhwan, ayar moto, ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محلة، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه. Honó manúic biyaraimma, au matár mazé honó biyaram óiye, uggúa sahabi ibar nam Kaab ibn Ujra. Ibá niba Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti aiyér umrat. Endilla uin óiye de, uin zori forer, ya Allah. Uin endilla gorí zori forer de, tualot, mugot, sugot, nakot, agagura zori forer. Héndilla uin. Hodún maincé háñte sul raké. Sulore ottu za lamai dile, ar muk dahá no za. Héçe yó nam tuwaltar nam Musa, ki saitam héçe sul baade kessú no dekír añí. Folanar nam man tuwaiye de Musa, íte sul raikké de dhuwá fan, muúntu hodún lamai dile, héçe mu saitam náki sul saitam? Añáre ki hoó na bái eno? Keéngorí muúgan saitam añáre hoó na. Tóile Musa, zar nam Musa raikké, ítattú mu saibólla, mu daháibolla maincór rasta gorá no foribó né? Kaab ibn Ujra, endilla uin zoredde, toó goi age mossul erai félo, fisór hotá fisé, zendilla héndilla no hoó. Age hái félo, age matá erai félo, fisór ham fisé no hoó. Hoódde more ekkána bar gorí Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé loi zo. Ya Allah. Bar gorí loi za foredde ekkuare uine hoóñtte hoóñtte norom gorí félai ekkuare biyaram aigiyé. Biyaram yián añárar Arobi, añárar koumi hotá náki Urdu hotá? Asolor mazé biyaram yián añárar hotá no. Biyaram mani be aram, yani mafic aram, aram nai. Besarar nati ar nai, ehón besarar nati ar beci hoiya, besarar dada. Ite nati tákkil, nati baade ehón dada ógi. Te besarar dadare bori loi, bar gorí loi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé loi giyé. Nobiye hoódde tuáñttu endilla ken óiye? Hoódde eñrai féla. Eñrai félai, fidiya de. Ya Rasulallah, fidiya ki? Allaye lamai der. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام, tinnán din ruza, أو صدقة, sówa miskinolla hána, soil bair gorón der kelur dóri, أو نسك, uggúa sóol zor gorón, uggúa dom don, sóol ók, goru ók, uñth ók. Tóile fidiya hoó diba, ya tin din ruza, au sówa miskinor hána, uggúa ekzonolla der kelur dóri soil, au uggúa dom don. Zattú niki fidiya diya fore, to fidiya hattú diya fore? Ze mahzurat al ihram goijjé, ítattú fidiya diya fore no. To mahzurat al ihram ho kisim ma? Ek kisim, dui kisim, tin kisim, sair kisim. Sair kisim ma mahzurat al ihram. Ek kisim hondilla, zibálla niki fidiya asé. Taib, ehón ek kisim, ek kisim loi. Awwal kisim, zibár niki fidiya diya forer. Tóile fidiyar ibá loi, foila kisim. Hájiye sul haçi no fare. Halas, hájiye nok haçi no fare. Dolil asé né hájiye nok haçi no fare de? Onora mano né hájiye nok haçi no fare de yián? Ken hoó, mano né? Hájiye nok haçi no fare. طيب، أين الدليل؟ أين وجدتم دليل على أنه hájiye nok haçi no fare de yián? Manúic uggúa essá bade dá dolil magiré añára hái felaitó sar. Ar ettór goijjé. Tóile ya ikhwani, ulama beggún muttafikin de hájiye nok haçi no fare. Lesh? Kiyólla? Hoódde nok haça loi, sul haça loi, eddilla de hétolla. قياسا على قص الشعر. Tóile hájiye nok haçi no fare. والغريب, ze báiyain de niki kurbanir niyot goré de ítara nok haçi no fare, sul haçi no fare, يأخذون بهذا المنهج, zetará niki lo, ítara dari haçi fela. فما أدري هل الشعر أعظم, darittún aró azam de né. Nok no haçe kiyólla, hoó de añárar eçe nok haçi no fare. Añárar boyanor mazé kurbani dibo de íbaye nok haçi no fare. Toi dari haçor din ken óibo? فيا سبحان الله، يا لله العجب. Tóile ehón haçiye, haziye sul haçi no fare, nok haçi no fare. Héndilla etor lagai no fare. Etor mari no fare. Etor átot di no fare. Hétolla saiyó bái, enor hodún maincé héramor mazé miskinolla hodún etor ani zet formalot de, tuáñra kúcibo. Iín maincóre dibálla, híta dibálla iín no, maincóre dibálla bana. Tóile héçe ze át de, ítara dholi de át sai. Héçe eram finna maincé át dile íte dholi de. Ó bái, diyos ká hoó de át ká diye, tui de zane né. Ya akhi, sas, át haré dholi dibi. Haziye sul haçi no fare, nok haçi no fare, kúcbo lagai no fare, etor lagai no fare. Eram fini bade, eram finibar age fare. Héndilla kúcbo wala, etor wala, koloniya wala, eram finiyo no fare. Yani ekzone hoó de eramor age hoiyó, tuñí essa ada gottó. Tui aka no fare, hor baz maincé eram finibar age, há de koloniya maitte maitte guñça fúrai fela. Kiyólla no fare de? Añárar nobiye hoó de, ولا ثوبا مسه ورس أو زعفران. Héndilla kúcbo wala iín fini no fare. Toi eramor agottú kúcbo lagai fare de íbar rasta hondilla? Gaa dúi felai, baade sinar mazé, dhuwar mazé etor laga. Héntu eramot bazile keén óibo? Héntu ze etor no de, ítattu gam bazile keén óibo? Gam bazile kessú óibo né? Kessú no óibo. Te etor bazileyo kessú no óibo. Hontú baijje de iín? Jisimottú baijje de etolla. Idan haziye sul haçi no fare, nok haçi no fare, kúcbo etor iín lagai no fare. Tayyib, ar ki gorí no fare? لبس المخيط gorí no fare. طيب، لبس المخيط هذا من فين؟ إيش معنى لبس المخيط؟ ولذلك يا إخواني، لبس المخيط ibá lofzó estemal no goijjó. لأنه ليس من الحديث وليس من القرآن. ليس من القرآن، مو من القرآن mani, ekmotto añárar e zaman fuain hodún Arobi hotá no zane, kudaimma tahfiz foraitam diyala. Uggúa fua añáre entú ikhtibar dito giyé, miskin. Fuaye Arobi hotá no zane, ekkán diyan zane de. Toi híte fañs siyara nisottú yad goijjé, efzo goijjé 10 siyara uottú. Héçe habosor mazé lekáiyo asé. Emtihán gorédde íba añárar koumor. Sual gorédde Arobit gura fua uggúare, gura fua takriban yani 9 bosór óibo de besar naki. Beci to beci 10 bosór óibo de. أنت من فين حافظ hoiyé. Doro gori hoiyér ar. Íte ekku dore من الشورى إلى الناس hoi no zane, shuara hoiyé. Shuara zettá niki hoiyé, moloi zibáye sual gorér, íbaye habosottú no sai, ítare Surat An-Naml ottu sualot goi diyé. Íte hoóde ustadore, هذا مو من القرآن. Iín Kuranottú no. Lianno ítattú fonná aiyé, híte foijjé de eçé iín nái. هو حفظ من الشورى وليس من الشعراء. Íbaye Surat An-Naml ottu diyé, Sajdattú diyé, Jathiyattú diyé, di fuaware fel gorí diyé. Uggúa iín no, íba ki fua fonná de feçaiyo. Añí hoódde íba añár bicí bála forenna fua íba, íba keén fel zaibo? Hone ikhtibar goijjé folane, folanattú fusal. Hoódde aite nuaiyé de nuaiyé aró geñtho. Toré keén hoiyé? Hoódde sual dóille هذا مو من القرآن hoó. Ki ki goijjós? Entu, entu, entu. يا أخي هذا من الشورى. Hoódde añáre shuara ka hoiyé? Híte zeén hoibo hoór, tui habosor mazé no dikós né? مكتوب من الشورى. فيا إخواني, ba hoódde walla añáre maf gorí diyo, kiyór maf gorí diya? Añár uore golot goijjó de yián baade gura fua uggúare أنت حطمت نفسيته. Gura fua uggúa. مكتوب في الورقة أصلا، ليش تسأل؟ Sual ka goribi? أصلا ما لك حق تسأل. Habosor mazé leká asé, habosán kúli sa asé na. Fua íba hontún de hefzo goijjé. أما إنك تسأل. Baade sual beggún uottú dito hoiyé niki toré? Hoódde de geñth maijjé de hétolla. Zibá sual gorí مو من القرآن hoó. Tobe de مو من القرآن hoilé keén hoibo? فإذا يا إخواني، لبس المخيط لا من القرآن ولا من السنة. ولذلك yiánor zoriya bicí maincór ikhtilaf aiccé. لبس المخيط, dualir mazé rosí táile keén óibo? Góñçir mazé rosí táile keén óibo? Ar hodúne لبس المخيط والمحيط en hoó, mahit mani zedún berai, tóile oñçi fini faribó né, oñçi fini no faribó, zedún hoó de ó bái oñçi fini faille, hozor modde sanab keéngori tulí mai. Sanab tulibolla oñçi no laibo. Malic, aiyan kan, aiyan kan, yani. Tóile ehón oñçi fini no farir, zuta fini no farir. Ki goittám añí ela? Wal muckila hodún maincé, maiyafuain, zerfuain, norom manúic ól. Ítarare maiyafuaye nobiye hoódde hádisot, maiyafuar eram, لا تلبس القفازين, kuffaz mani átor moza, ite átor moza, thénor moza fada fadi felai. Tóile maiyafuaye thénor modde but fine, hozor modde jazma fine, daiman baáre neelile. Tóile ítarar but jazma hínor modde moza sára finile, thénnan norom aslan. Hoz goitte giyé de guñça thén háiya ói giyé, gá ói giyé. Kiyólla? E molo ibár fada balla buli ar. Kiyólla hoódde añí faiyí endilla, yó ki kuffazat átot, to thénor modde moza fini faribó? Naam, nobiye thénor moza mana no goré, tui kiyá mana gorór? Hoódde añí endilla hádisot faiyí. Walidalik, kitafor molo ziín niki asé, iíne ahyanan dhoóñr dhoóñr itani. Elóm hodin, khasatan hozor masail, bana háliga kitafottú loi no fare. خذ من الكتاب ومن الشيخ الثقة, biccác wala alemottú cíki lo. طيب يا إخواني، لبس المخيط والمحيط bad de félo. Hájiye ki ki fini no fare, óttu loi de mikká gorí aiyé. Hájiye tikka fini no fare, nual fini no fare. طيب, nual de tikka héza bana tákkil? Naam. Takiya enne tákkil. Taban takiya hoile musibot naki ono hoi no fari. Bas إنما نقول takiya yani tikka. Tóile hé zobanar modde tikka tákkil? Naam. Tikkar nam ki nam tákkil? Kalansuwa. Kalansuwa mani tikka. Hé zobanar modde takiya no hoito. Halas. Tóile amaim mani fori. Forir zagar modde ehón nual aiccé. Tóile háji la nual fini fare, wala tikka fini fare. Hodún manúic habil beci duwa, hítara farattú neelte neelte ki de ibá diya niyác félaibolla. Eçé gúrani uggúa no diya, niyác félaibolla hoibá de. Te ek saat baade yá niyác félai de félai tar niyác tar galot gole ki gore? Loiyaré matá gore tuli de. Yohudi hodún gura gura tikka no fini ne dil logi. Hanottú entú rosí baindá. Gura tikka uggúa diye. هذا يسوى الآن. Ek saat baade loiyaré matár modde, nakor modde ar motto di. Eçé gam beggún gori loi aslam. Ya akhi, hodún maincé hoóde tukuroni tú bóle 12 baze akol aiyé. Walla tai 12 baze akol aiyé, tuáñr to fozoror baade de noó akol. Fozoror baade aito, to tai, to 12 baze akol aiccé. Fozoror azan dite 4 baze are adá gonta di aile to hára 4 gonta asé. Akol aiccé de, bout ham gorí félai fare. Faya ikhwani, hájiye tikka fini no fare, nual fini no fare. Aijja morot fuaidore hoi diya, halas. Gonzi fini no fare. Gonzi ki nam? Komus, kamis barabor. Halas? Sarawil barabor, sarawil, añára ze sarawil hoi, fen fini no fare. Baiththá ók, lamba ók. Halas? Héndilla hájiye bazu fini no fare. Saub, bazu, jubba fini no fare. Jubba, añárar hodún maincé zubba en hoó. Wallahi, kalima arabiya fasiha. Zubba ibá, huwa fil asl jubba. Tóile hájiye jubba ibá fini no fare, zubba ibá fini no fare. Halas? Héndilla hájiye, morot fua hájiye, ziín niki samor zuta ól asé, híin surgirar uore híin fini no fare. Tóile halas, morot fualla iín furai giyé goi. To zerfua ka, zerfuaye, maiyafuaye nekab ó di no fare, burka ó di no fare. Nekab mani eddúr finon, gal lóti hémmikka gúri don, nak lóti uore mikka kúli don. Toi nekab mani suk dunúa neelai don. Ikhwani, suk dunúaye ki ki ham ókkol goré? Hétolla ek cáire hoóde hondilla, Haura, hoóde endilla cúndor zade, suge saáiyore, قتلننا, añáráre mari félaiyé, ولم يحيين قتلانا, moráre zinda yó no gorá. Suk nuni maiyafuaindor bútore honógga maincóre sual goille, أجمل ما في المرأة, ki yián hoilé, behan no zai gún zumma de, أجمل ما في المرأة عيونها, sukkín nuni. Sukóttun aró cúndor asé. Toi sukkín neelai dile, hoto zon sukkín olla bóli ki ói giyé, hoto dhilla ói giyé. El muckila añára maiyafuaindóre suk Forda finíbar cómot in, sukin ejazot diyé dé córiyote in, rasta dekíbolla, honó rasta maiyafua íbaré dekíbolla noó. El muckila ehón, añárar maincé age hoitó dé maiyafuain, ehón hoódde melafuain. Lofzó honnán sóiyi? Melafua hoóde yián sóiyi, náki maiyafua hoóde yián sóiyi? E zomanar mazé dahá za dé din yián sóiyi. Age añárar íin maiyafuain dékkil. Zugagor uottún beça eggúa aiyér dé óile beserin adi eçé alguwa loi táito. Dhebalo hañsar mazé bazi táito. Kiyólla hé maiya dékkil dé. Ehón kiyá náki fuain hozin tiya dé keén goittám ain hom zaiba cót laha mari. Fuaindóre eggúa mikká mikká gorí félai mela ói giyói fore. Tóile din yián sóiyi dilla ói giyói. Faya ikhwan, maiyafuaindóre maiyaye córome fordaye cúndor goré dé. Iín óiye dé maiyafuaye nekab nodibó, burka nodibó, zaf kamil dibó. Tóile ehón ziín niki gata ói baindé, tóile iínor mazé ekkán fatha asé, arekkán uottú zaf kamil asé. Tóile zaffan kamil dile fúrai giyé goi, ar uldha gorí bainile fúrai giyé goi. Kiyólla Misíri maiyafuainde, oinno maiyafuainde bané din añárar maiyafuainde baní nozané. Uottú bana zaf. Tóile engorí dóri tákile, tóile añárar forda bosóttiya hefazot goijjí, hós goitté neillé, yala boiyar mari yián urai félaiyé, tóile keén óibo yala? E moloi, mosóiddor moloi bái goillé de ham yián noó bái, noó. Aññí ham yián noó gorí. ستر الوجه ضرورة، عورة، ولكن sáiyore mani nekab ó nodiba, burka ó nodiba, yá uldhai finiba, yá kamil finile kamil zafadi felaiba. Fúrai giyói, ma salama, fore. Ar hodún maiyafuain ajib, ek bosór Bangalgúnar mazé manúic ká zain hoi, muiyó zailum hós goríballa. Raittiya gura wagum, macállah, eçe hoto muakasat, mugazalat soli zargói. Yar baade hodúne macállah tikka ibá fine kap, ibá nela asé diba. Baade matá hore yiánore cúndor gorí bane, nak lotiyare kap yián loi bane, baade zik uggúa gala di. Kene giyói yala? Ahyanan añárar cabab ó Hindi filim saiyóre taasir endilla ói giyói de, héçe híro ziín asé nokoli híro ói giyói, itará asóli híro ói giyói. Itará asóli ói giyói, uba nokoli uba taklid ói giyói. Ufil asól sailé ufi elan itará nokoli, kiyólla hítara bana kemerat deháibolla gorédde, yar baade kessú nái. Añárar gín eçé baade kemerar modé haça taça ín gom no haçe, ín thainor foddiyé, ite eçé gom haçiyóre bak ói giyói. 2 din, 3 din gaib ói roiyé, hoçé giyós, doijjat giyé dé. Gail no fúnibálla hoódde aññí 70 kilo mas faiyí, uggúa mas dahái no fare. Nakká asé mas hodún, bazarottú mas hodún, bac mas hodún ainné, kiyólla ein leká ói giyói. Hoódde 2 din fán aró talla zene dekké dé foñsi giyói dé. Macállah. Tori na mas sá beça. Raittiya hoçé, hoódde raittiya but loiyóre doriyar mazé. Tui doriyar mazé giyódde, ar dinát saá foribó. Faya ikhwani, iín óiye dé fidiya diya fore dé iín. فمن كان منكم مريضا أو على biyar imma أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. Tóile ibá ek kisim mahzurat al-ihram. القسم الثاني من محظورات الإحرام, háziye cíkar gorí no fare. Cíkar goijjé dé óile, zettór goijjós, héttór dom dibi. Zendilla, zettór goijjós. Ibá ek kisim. Arek kisim, háziye neká gorí no fare, umrar házi ók, hózor házi ók. Aññí házi hoiyí dunúwa cámil. Umra wala yó, hóz wala yó. La neká gorí fare, wala goba di fare. Goba nezzone hoddin to biínna na goba. Ahyanan ratiya ratiya maincé neká no denne. Héçe háziye nal no óite la neká gorí faribó, wala neká di faribó, wala nekár mazé házir óiyore goba di faribó. Tóile 4 lombórot, iín goijjé dé óile keén óibo, batil ói zaiboi. 4 lombórot, háziye, eram finna háziye, bouwólla mili no faribó, mille dé óile keén óibo, ibá arek masala. هذه الأحكام، هذه المحظورات بالأقسام الأربعة. Hétolla hoódde Allaye, فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج Hós ó báiyain ól, uggúare hoóde tamattu, ar uggúare hoóde keran, ar uggúare hoóde efrad. Tóile efrad mani háliga hós. Keran mani hós ó umra yó. Tamattu mani hós ó umra yó. Tóile keran loi tamattu loiyaré hotá lofzor forók óiye, tamattu mani umra gorí félai, eram kúli félai fare, za mone hoó tá gorí fare, baade hózor din aile hózot za fare. Keran mani okkú eramot hós ó umra yó, baáttu manúic sóore aiccé dé óile, hítattu eram ín loi bói táa foribó. Mokkar manúic 8 taríkka keran niyot goijjé dé óile, maassalama giyói. Maassalama giyói, aññí ende hoiyí dé, ere meçák maassalama giyói, ikká giyói fore. فإذا يا إخواني، هذا القران والإفراد والتمتع. Tóile tamattu mazé uggúa umra gorá fore hózor age. Mokka walaye tamattu goillé fare né? Muktalaf. Maincé hodún ulama ókkole fare buli hoó, lekin añáttu Mokka walaye tamattu gorón yiánor mazé bor lage, dil mon bor lage. Kiyólla bor lage? Eto maincóre hós bodol dedde, beggún Mokka walaré tamattu, tamattu en hoiyér. Mori giyói de íte honó hoborottu neiliyaré corot yián di no fare. Baaz maincé wokil ókkole hoto dhoilla corot ól de. Mokka walaye tamattu gorón dil mon kiyólla bor de? Tamattuor corot ólor bútore ze farattú neilló tuñí hós goríballa, hé farar mazé ar mottó nuaibá. Toi Mokkattú zibá niki umra goijjé, híte ar mottó góror mazé aigiyói. Tóile ar mottó hózot giyé. Almuhim, ulama ókkole fare buli hoiyé, tóile hózor age uggúa tuwaf goríba, hózor baade, hózor age afwan uggúa tuwaf, uggúa safa umra goríba, baade azur óiba, hózor age mani, yalóti tuáñttu zetú, yalóti, ilen hatta 8 tarík, hatta 9 tarík, hatta Arfátor dinot da, nam hatta Arfátor dinot da. Tuwaf safa gorí félai, matá ekkána gorí cári, dhairek Arfátot zailói faribá, nam faribá. Tóile tamattuor corot óiye dé, umra kamil hózor age ói foribó. Hózor age mani Arfátor moidanot zaibar age ói foribó. Zeéñtte goríba goró. Tuáñttu Cowalor maco fursot tuwaf goríballa, umra goríba, umra íba goríballa, Zulkaidar mac íba yó fursot, hózo 1 tarík loi dile 9 tarík fán, ín beggún fursot. Umra íba gorí félaiballa. Umra íbattú hálas óiyaré baade hózot zaiba. Íba óiye tamattu. Amma keran óiye dé hamor mazé efrador dóilla tamaman. Uggúa tuwaf, uggúa safa. Tamattuor mazé duwá tuwaf, uggúa age, hózor age, ar uggúa hózor baade. Uggúa safa hózor age, ar uggúa safa hózor baade. Amma keran tamaman efrador dóilla. Dhairek hasta Mokka wala dhairek Minat zaiba goi, au dhairek Arfátot zaiba goi. Niyot loiyaré forók óibo, bas ói Mokka walalla. Mokkar baáror maincólla diyán ham loiyaré forók. Ekkán ham óiye dé niyot, ar ekkán ham óiye dé gogodon, kurbani don. Mokka walaré Allaye kurbanittú maf gorí dibo. Tóile aññí Mokka walaré nosiyot gorí di, tuáñra hós goillé nizalla keran hós goijjó. Ar tuáñrar ega gucthí Mokkar mazé moijjé dé Mokka wala híballa hós goillé keran hós goijjó. Kiyólla? Suwab diyán faiba dé étalla. Umrar suwab ó faiba, hózor suwab ó faiba. Baaz maincé ar dhilla hoó, lekin ó báiyain ól, ibá aññí tuáñre juab didde ibá añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor fatawa. Tóile nobi Muhammad bála fatawa mazé náki oinno manúic bála? Hozorot Aisha radiyallahu anha taáin añárar nobiye zendilla niyot goijjé, nobiye keran niyot goijjé, héndilla Aisha yó niyot goijjé. Añárar nobi foóñsse gade, Mokka foóñsse gade 5 taríkka hózor. E 5 taríkka hózor foóñssi giyé de hédin Aisha foóila din háize. Ólla, háñt din tákile yala umra kene giyói? Umralla ar honó fursot nái. 5 taríkka hózor mazé foóñssi giyé. Tóile Aisha añárar ma radiyallahu anha tañí hañder. Tóile nobiye hoódde, "Ya Aisha, keran niyot goró, háñt dilla." Tóile, "Ya Rasulallah, aññí tuwaf safa keéngorí goijjúm hózor age?" Hoódde, "Gorá noforibó. Hózot zaiyóre baade abid uwá gom ói baade tuwaf uggúa safa uggúa goríbi de din uwá, يكفيك لعمرتك وحجتك. Hózolla yó umralla íba kafi. Tóile fot íba har íba bála? Rosul sallallahu alaihi wasallamor íba bála. Baaz maincé keran walaré hánnasún duk de. Ki hoó? Tuáñttú tuwaf age uggúa gorá foribó, fisé uggúa gorá foribó. Sófa uggúa goillé óibo de. Ó bazi, la. Zibá fot íba nobiye diyé híba lo. والحديث في البخاري وفي مسلم، sóiyi hádis. Toi behású raká goittám. Zibá nobiye goijjé íba añára yó gorí. Tóile ya ikhwani, uba óiye de keran, uba óiye de tamattu, uba óiye de ifrad. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج. Kurbani di no fare de íba 11 tarík, 12 tarík, 13 tarík. Honó kiyólla ruza rakón jaiz nái, illa zattú niki kurbani nái ítalla. 3 din yá ruza raikké. وسبعة إذا رجعتم. Ar 7 din farar mazé ailé. Beggúne mili, تلك عشرة كاملة. 10 din óiye. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. Mokkawala noóile, tóile Mokkawala tamattu goillé, keran goillé, kurbani diya no fore, nizolla dóri. Baárolla dóile diya fore. Eggúa Mokkawala hós gorédde Riyazi walalla, Dammami walalla, au Bormar maincólla. Tóile ítattú kurbani diya foribó, nam kurbani diya foribó. Lekin Mokkalla dóile, ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Yián yad raikko, Allar azab beci boro de yián. الحج أشهر معلومات. Hózor mac ól malum, zanaiya maincóttu. Mon zakka hós gorí no fare, thaimor mazé hós gora fore. فمن فرض فيهن الحج. Ze niki hózor mazé goille, nizor nofsor uore hós foroz goijje. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Hózor mazé zogora hoziya gorí no fare, fasiki ham gorí no fare, cúñça háiyo no fare, besiyo no fare, gibot gorí no fare, sodana gorí no fare, maiyafuaindor hotá hoiyo no fare, kinare zaiyo no fare. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Ziín bála ham goríbo, Allaye hoi fare. Eén hoó no foribó, gorba eggúa acerar, mazor bosóror mosalla bade feçá asé, eén hoó no foribó. Ho bosór hós goijjé ín dahá diya no foribó. Folana háji saáb ín hoó no foribó. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Hózolla neelibó de manúic íba thiañ foicá loiyó, héndilla tokwa yó fúañti loiyó. Thiañ asé buli Allaré no, yáni feti kúliyaré thiañ foicá loibar cót héçe akhlak ín gola nidde. Hodún maincé fetittú thiañ lo, akhlak héçe gola di. Hózot zaiyóre di hoijja diti. Aiccé, baade cíd ói ar moto. لا، الحج جهاد أخلاق قبل كل شيء. Hétolla óbe enen hózor mazé tuáñra hozone uri zaiboi, hozone dhekka mari zaiboi, hozone tuñí hoto dhilla duk faiba. Ahyanan tuáñr golotor zoriya. Ek moto Muzdalifat, macállah, sira. Nozon, tuáñra hoi farin, kiyó sira. Nozon, kiyó sira ar hoto no forer. Iyót, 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 iyót. Tóile eggúat nozon óiye, ar eggúat takriban, yáni, 16-17 zon óiye. Héçe hodún manúic sira dóijje, eçé yó sira óiye, eçé age zibá niki asé. Íte besara nati bordac gorí roiyé, ítarattú 13 zon aiyí foóñsise goi. Íte aijjó no neele, okulor íte. Muúntu diyaré di de kái uwánna goré, hoto dhilla gorér. Íte kái uwánna, boóut dhilla hoór íte, tuáño no neeler bútore íte. Te eçé 13 zon zeéñtte niki óiye, 13 zon óiye dhákor ibár íte hoódde, añár ibát asé na, hoódde kái uwánna, nái uwánna. Ibát zaiyum de aite ezun no neeler ká. Te guccá gorí dorza kúli goillói, sáte eçé asé na hone kiyé nái. Ite hánnasun tiyari de. Hánnasun edún manúic bútore tiyari gorí de. Ar hodún maincé hoto dhilla goré, sukkar ói fán goré, cóuni fare fán goré, age góli boilla. Ar hodún manúic e Muzdalfat bát bát gorí, bát háite luthi hái, hozom mane hom hái de nái. Bát bát, maincé Muzdalfat raite zikir goré de, ite zikir bát bát. La manúic gúm zaic der, wala maincóre táic der, wala maincóre aram goittó der, bát bát táki. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Ó bonda ól, ó akolmon bonda ól, añáre dhoraiyó. Ikhwani, takmila, يعني، aijja alhamdulillah قطعنا شوط كبير، وكنت أبغى أخلص، ما أدري ليش ما خلصت. Allah toufik dile, المحاضرة القادمة في مسجد سليمان خياط بحارة البلدية، هناك نكمل. في واحد يقول: Hoddé uggwá manúic imamor fúañti nomás foré. Ek rahat fótok, dui rahat fótok, fóot dekkóne Arobi hotá loi añárar hotá loi kor fón de. Baaz maincé hoó de, honó uggwá manúic de kessú magibólla, fóot dóro, fóot dóro mani. Saide aijja ikhtibar gorí saide. Fóot dóro mani ki, Abu Abid, fóot dóro mani ki? Fóot dóro e hoi fare diri. Há, Tarik, إيش معنى fóot dóro? مخرج حقنا كسلان. Fóot dóriya. Bái, toóu fadíha tuli asé na. Mahmudor ikká diyala. Mahmud, إيش معنى fóot dóro? De añí toré loi muhadara baade, tuáñra diya, lain خلي بلاش. Sheikh Nur, إيش معنى fóot dóro? Há, Sheikh Hussein. Ikhwani, hodún maincé dito mone no hoilé, fóot dóro hoó de uñcu uñcu añc hoó diba no. Innama faide hodún asé, no faide hodún asé. Faide yián dóro, fóot dóro, dór, ibá añí toré di duni. Losa na, dóssa na, ibá fóot no ni. Ibá faiye né náki no faiye la? Añáttu faiye né. Tó faiye de yián dór. Hámaha théng dóron zoruri no, baad maincé de fóot dóro mani théng dóijje, théng théng fosile yá ki goijjé de? Fóot dóijje de. Tóile yián théng, yián théng dóijje de náki fóot dóijje de? Théng or oñl dóijje de náki fóot dóijje de? ما تفهموش. Hátta añárar baaz hodún murobbi óle hotár mazé golot gorí fela. Fóot dóro mani hoó de théng dóro. Tó théng yián fóot náki? Náki Ingilic hotá hoó de foot. Ingilic or mazé. Hétolla football hoó de كرة القدم. Tóile foot, théng yián, kodom yián dóro. La, fóot dóro, faibi de yián dór. No faibi de tar mure zolil no óis. Faibi de yián, añí ekzonottú faiyum de, añáttu mondil magile añí diyum. Tóile itattú fóot dóro. Faidde hétolla. No faidde itattú kiyá magiyum hán nasum. لا تذل نفسك. Tóile hoó de manúic ibá uggwá imamor fúañti nomás foré. Tóile ek rahat, dui rahat fóot ói zaile. وهذه كلمة fóot, añárar يجمع بين النقيضين. يجمع بين النقيضين mani, fóot mani no far, fóot mani far. Tóile ehón ek rahat, dui rahat fóot ói giyé goi de óile, ite ki goré? Imamor fúañti salam firai fela. السلام عليكم ورحمة الله, salam firai fela, السلام عليكم ورحمة الله. Baade uçíyaré ar modot diyai, dui rahat fóot ói giyé de hín fori di. Endilla ken salak ibá. إخواني، هنا في أصلا سؤال قبل هذا السؤال. Honnúa? Añí ek rahat dui rahat lon no fai, eçé mosjidor mazé lon no fai de manúic ól nái? Asé. Tóile hotúnor mazé tíya giyói. Imame, "السلام عليكم ورحمة الله." Ite "السلام عليكم" hoibar age tíya giyói. Uçíyaré ite alhamdu fora cúru. Aslan manúic ibár nuwas imamor fúañti no, náki imamor fúañti no? Tóile imam zodi nuwas no fura, tui nuwas tíya ká giyós goi, tui alhamdu fora cúru ká goijjós? Walla, 1 sekend, 2 sekend forok de. 1 sekend, 2 sekend ola tuáñr nuwasor mazé cóuca nuainno. Sobor goró. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Imam nomaz forai giyé, tóile tuñí tíyo yala. Elani tekammil. Tóile imamor fúañti salam no firas, salam firaile musibot gorí dibi. Hoddé hoddún maincé fozoror sunnot, fozoror nomaz baade foré, híbar hálot keén? Híba añárar nobi ejazot diyé de, añí hontú mana goijjum. Uggwá manúic Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat fozoror nomaz baade tíyaiyóre niyot baner nomaz foribálla. Muckila niyot bane de, eri hodún maincé ikkat bane. Macállah, dolo kúb mare fán. Allahu Akbar, surire kúb mare fán. Ar hodún maincé olok gaçe bútore gala di. Allahu Akbar. Ta baki cúe tsawi keda. Hada ma yinfa. Hodún maincé ere ikkat din. Lesh? Aina tada? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hanor lota zibá niki asé íbar fuán goittó. Tóile oñl át iín hondilla, oñlor fit ikká fissá, oñl beggún madmuma, mamduda. Madmuma, mamduda mani? Arobi hotá buzó né? Madmuma mani lagaiya. Mufarraqa mani alok. Goiyé madmuma. Mamduda mani uor mikká. Maqbuda mani muth maijja. Khalas? Hada al-an madmuma. Yani uggwá loi uggwá lagaiya. Mamduda mani uor mikká. Wa, wa, beggún. Ikká óile muth maijja. Mamduda, madmuma. Ibá hanor lota fán, tóile Allahu Akbar. Hodún ulama ókkole hoó de, sahaba ókkole hoó de átor feñth, kiblar ikká, átor fit, duwar ikká. Kaannama duniyai fissá, Allah muúm mikká, tóile añárar Bañali ó sóiyi asé. Añárar Bañali hodún en hoó. Bos háli eçe arekkán ki hoó, nuwai tuwai en hoó. Age ai, baade tuwa sá na, beça tuwa bos fán. Age ai né, baade tuwa. Te nuwai, tuwai. Nuwai ore tuwaile lot faibo, eçe honó uggwá maincé ezzonore tuwar. Íte nuwai, uçe bori. Kengori tuwabi añáre hosai. Taal ahdor, baade tuwa, tilagi. Tóile ya ikhwani, hada takbir, hada ka aksa uor mikká. Nise óile homosé hom, oñlor ibá, bujjá, bujjár feñth ibá, tuáñr thuñçalar kinara aiyé fán. فإما الله أكبر ممدودة مضمومة ibá aiyé fán, وإما kinare. Amma ikká teluwar mare fán, ma cúftish. Hanor mazé oñl golai diyére ikká, la, ma araftish. Tóile tish, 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 da ma yinfash. Ar hodúne, macállah, eén gali de, Allahu Akbar, iti no de uçá din dahár da no za. El mushkila mu hina, ar hodúne nomazot sóidat uçí baccót, Allahu Akbar, ita aijjó ere, ita aijjó ere, manúic fisót uçí aigiyói. Ítattú añçór biyaram de besar nadi tokbir uçí no fari de Allahu Akbar hoi félaiye. Héçe Alhamdulillah Rabbil Alamin Arrahman. Ita aijjó no diya. Ite fori félar. فيا إخواني، الصلاة عمود الدين. E din yíanor amud. Hatta etella nomaz, yani haiwanator ham loiyóre kinara ai no fare. Nobi mana goijjé de, sóida yó kurar kuñthor fuan no fán. Kuñre bage zeéngori luçi táke héngori no dis, guñça tiyan bicái neeris. Kuñre zeén niki boiye, dunú sóidar mazot héngori no boc. Uñth zeéngori fore, héngori direct fori no zas goi. Tóile nomaz boro. Ze niki fozoror baade sunnot foijje, fozoror sunnot foijje, la mushkila. Nobiye sunnot foredde dekkérar, ibá ki foredde fusárle hoódde, ya Rasulallah, fozoror agottú dui rakát sunnot asé de fori no fari, fori de. Tóile nobi ibáre ejazot di. Tóile añí loi tuñí mana gorónor honó hók nái. Óine mana haré goijjó? Ze niki nomaz forar imame íte aiyóre amudor fisé goli urr dure age dui rakát sunnot fori de. Kiyólla? Hoódde sunnot inor beci fozilot de hétalla. Walakin ze niki fozoror baade foijje sunnot ibá. Híte eén no buzís de fozoror age ze foijje, ze fozilot faiye, ze suwab faiye, ibá tui fuan fuan fabi de eén no fori, eén no buzís. لا يستوي من أنفق من قبل الفتح وقاتل. Forozor age thaim mutabek ze foijje ibá loi tuñí beci forok. Yar baade arekkán ciz, zetará bitiror nomazore hefazot gorí fottí din. Ek din gúmen, Gúm iín gúmot giyói. Zan, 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 zan gúmot giyói. Tam faiyé fozorot. Fozoror azan diba tam faiyé. Tóile ehón bútore nuáz foribólla yáto foré dito mone hoór, faribó né? Farile hondilla gorí foribó? Dui rakát foribó. لأن الوتر وقته انتهى. Rait fúrai giyé goi. فلا وقت لك الآن. Ibá honó witiror wokto no. Tóile ibá hoza goittó sailé fare né? Fare. Walakin dui rakát fora foribó. Tóile Allaye toufik dile, incáallah, añára aiyédde dorosor modde Sulaiman Hayat mosjid iyanor modde dola óiyum. Añárar mojlis incáallah hótom gorim. Añárar bái uggwá asé, Akhuna Saud. Ibá, macállah, háfez Kuran, añdá óliyo, Allaye ibáre Kurani niyamot diyé. Tóile Saude Kuran telawot goríbo, telawot gorí baade añára mojlis hótom goríyum. Mojlis hótom goríyum, baaden Allaye toufik dile aiyédde haftat dola óiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.